Сәләмді қарайһығыз, эфирда юрист кәңәштәре рубрикаһы студиябызда даими белгесебез, адвокат Гүзәл Ғималова Харасова менән тамашасыларыбыҙҙың хат һорауҙарына асыҡлыҡ индерергә уйлайбыҙ. Гүзәл Фотҡыҙы, хәйерле иртә. Хәйерле иртә. Беҙ һеҙҙе күреүҙегә шатбыҙ. Шулай итеп, тәүге хаттан башлайбыҙ. WhatsApp-ка шулай һорауҙарығыҙ яҙып ебәрергә онотмағыҙ, достар. Заводта эшләйем, эш биреүсе миңә ҡыҫҡартыу, ягъни сокращение дип яҙмай ғына, ике яҡлы килешеү нигеҙендә эштән бушатырға тәҡдим итте. Ниндәй компенсацияға өмөт итә алам? Бына үкенескә ҡаршы был осраҡта бер ниндәй ҙә компенсация ҡаралмаған. Һәм шуға күрә һеҙгә һуңғы эш көнөндә бар булған эш хаҡы, ниндәйҙер премиялар мәҫәлән алып бөтмәгән һеҙҙекен, бына шул түләүҙәр генә буласаҡ һәм тулыһынса расчет бирергә тейештәр. Һәм шуға күрә бына бындай хәл бик йыш ҡына осрап тора. Бына эш биреүселәр ни өсөн тигәндә әгәр ҙә ҡыҫҡартыу буйынса кешене эштән бушаталар өсөн икән, был ваҡытта бит инде күпләп 2 айға тиклем, хатта 3 айға тиклем эш хаҡы түләргә тейештәр. Һәм шуға күрә бына хеҙмәткәрҙе төрлө юлдар менән ул үҙ теләге менән китһен өсөн, йә булмаһа ике яҡ килешеүе бына әлеге осраҡтағы шундай килешеү төҙөргә тырышалар. Һәм шуға күрә әлбиттә бер ниндәй ҙә компенсация булырға тейеш түгел. Һәм шуға күрә һеҙ үҙегеҙҙең хоҡуҡтарығыҙҙы яҡлап, әлбиттә ҡыҫҡартыу юлы менән китергә кәрәк. Киләһе хатҡа туҡталабыҙ. Өфөнән Зилә исемле тамашасыбыҙ яҙа. Өләсәйем иҫән саҡта миңә фатирын ҡалдырҙы, приватизациялау эшен үҙем атҡарҙым. Әйтегеҙ әле, был осраҡта фатир тормош иптәшем менән икебеҙ туплаған дөйөм мөлкәткә инәме, әллә фатирға минең генә хоҡуғым бармы, тип һорай. Бына был осраҡта бер нисә закон ҡулланылырға тейеш, шул иҫәптән ғаилә кодексы һәм беҙҙең федераль закон приватизация тураһында бар. Бына ошо сетерекле осраҡты күптәр күҙ алламай, белмәйҙәр һәм шуға күрә йыш ҡына бына яңылыш дип әйтәм, шундай бәхәстәр килеп тыуа. Шулай итеп, әгәр дә һеҙҙең иптәшегеҙ бына был фатирҙа бер ваҡытта ла теркәлмәгән икән һәм приватизациянан баш тартмаған икән, тимәк, бына был фатир һеҙҙең үҙегеҙҙеке генә булып һаналасаҡ. Ни өсөн дигәндә, беҙҙең ғаилә кодексына ярашлы рәүештә бына бүләккә алынған, ғаилә теге килемдәре бер дә ҡыҫылмай алынған, бына ҡатыны булмаһа ирҙең мөлкәте уныҡы ғына булып һанала. Шул уҡ мираҫҡа килгән мөлкәт, теге бүләккә алынған мөлкәт приватизация юлы менән ни өсөн тигәндә, хөкүмәт бына шу фатирҙы бит инде бушлай бирә. Һәм шуға күрә был бергә тапҡан, теге нигә һаналмай бергә тапҡан ир менән ҡатындың дөйөм мөлкәте булып һаналмай. Әгәр шул иҫәптән, әгәр дә бына ошо фатирҙа һеҙҙең иптәшегеҙ теркәлгән булып, ул әгәр дә приватизациянан баш тартҡан икән, әммә был осраҡта һеҙҙең иптәшегеҙ генә түгел, бәлки хатта башҡа кешеләрҙе кемдер теркәлгән, әгәр дә улар баш тартҡандар икән, тимәк, улар үҙҙәренең ғүмер буйына ошо фатирҙа йәшәргә хоҡуҡтары бар. Сибайҙан килгән һорауға туҡталып, алимент килем, ягъни доход булып иҫәпләнә аламы? Һалым, налоговый инспекцияны декларация тултырғанда уны килем тип күрһәтеү мотлаҡмы? Уны килем тип күрһәтергә ярамай, ни өсөн тигәндә, бына алиментты бер тап түлгән кеше бит инде, башта уның бар килгән эш хаҡы, бар булған премиялар һәм башҡа бөтөн булған теге килеменә шунда 13% теге налог һаналына бит инде, һәм шунан һуң ҡалған өлөштән алимент түләнә. Шулай итеп, ул бер тапҡыр налог менән ҡапланған була, һәм шуға күрә был икенсе тапҡыр налог белән ҡапланмай. Киләһе һорауға күсәбеҙ. Йортҡа ремонт эшләре өсөн рәсми булмаған бригаданы ялланыҡ. Материал һатып алыр өсөн 30 000 аҡсаны расписка яҙып алып киттеләр ҙә юғалдылар. 1 йыл үтте тигәндә бригадирҙың йәшәгән ерен белеп, барып таптыҡ, ә ул хәҙер эшһеҙ ҡалған. Аҡсаны ҡайтарырлыҡ хәле юҡ. Судҡа ла биреп ҡараныҡ. 1 йыл эсендә түләргә тигән ҡарар сығарҙы суд, әммә аҡса ҡайтарыусы булманы. Был осраҡта нимә эшләргә, ҡабаттан судҡа бирергәме? Был осраҡта һеҙҙең әгәр дә суд ҡарары булған икән, ул тормошҡа ашҡан икән, бына аҡсаны ҡайтарыу тураһында, әлбиттә, башҡаса шул уҡ һорау менән һеҙ судҡа мөрәжәғәт итә алмайһығыҙ. Тик бына һеҙҙең ошо суд ҡарары менән ниндәй күләмдә аҡса кире ҡайтарыу тураһында ҡарар сығарылған, бына шул үҙ ваҡытында ҡайтарылмаған икән, тимәк, ошо суммаға ниндәйҙер проценттар, кешенең аҡсаһы менән ҡулланыу өсөн проценттар ҡаралған бит инде, бына ошо проценттарға ғына дәғүә итә алаһығыҙ. Мында әйтенде, бұл күберәк суд ҡарары тормошҡа ашмаһа,
кире судка берүүдө мугайым суд приставтары башкарага тийиштир бит мына акча сыгарып алууду. Әлбәттә, һәр бер тормышка ашкан, боюмга ашкан иш суд карары ул уны үтәүсе безнең шундай зур управлениялар, бик зур состав теге хөкүмәт тарафынан суд приставтары эшләйдер бит инде. Һәм һәр бер тормышка боюмга ашкан суд карары әлбәттә үтәлергә тиеш. Буның белән әлбәттә суд приставтары шөгыльләнә. Приставтарга эндедир срок куйыламы, әйтәйек, бер ярты ел эчендә, улма бер ел эчендә акчаны кайтарып берегә тиештер. Чөнки ул минең үземнең таныштар арасында ла суд приставтарының хәленнән килмәне. Я тегенең эше юк, я ул мәндәдер килеме юк, һәм эш бара, белмәйм, хәзер Әлбәттә, кискен шундай сроктар каралган, һәр бер суд карары, мәсәлән, 2 ай эчендә ул аткарылып сыгырга үтәлергә тиеш. Үкенечкә каршы сынбарлыкта илһә, безнең еш кына сорап торады шундай хәлдәр менән. Бына кешене алдарга йыйнган мәлдә, бына шундайдар бит инде, үзләренең мөлкәтләрен яшерәләр, я булмаса рәсми рәвештә уларның эш хакы юк. Һәм шуңа күрә бына ошо федераль закон карашы рәвештә суд карарларын боерымга ашыра торган федераль закон бар бит инде, суд приставтары бына ошо федераль закон буенча эшләйдер. Һәм шуңа күрә үкенечкә каршы әгәр дә кешенең берендә дә мөлкәте юк, уның берендә дә килеме юк икән, хатта бына ошо эште бөтенләй туктату каралган. Теге кире кайтару мөмкин булмаганлыктан. Хәерле иртә, Гүзәл Фуатовна менән ничек осрашырга була консультация кәрәгенә? Мондай мөмкинлек бармы? Бундай мөмкинлек бар. Минең телефонымда әлбәттә был эфирда әйтеп китерү мөмкин түгел. Ни өчен дигәндә реклама булып һанала белүемсә. Һәр вакытта социаль селтәрдә табарга мөмкин. Социаль селтәрдә шул ук Одноклассники, ВКонтакте, Инстаграм һәм башкалар. Юк, һәйбәт кешеләргә без телефоныңызды әйтә алабыз. Һез безнең даими кунагыбыз, шуңа теләгегез булса, әйтә алагыз. Әгәр дә әйтмәһәгез, без личкаһына язырбыз. Язып алырга мөмкин 799 347 21 52. Булды. Мөрәҗәгать итәргә сәлам дип әйтәгез. Тагыла бер хатка җавап биреп өлгерә шикелле. Себердә аналитикта эшләгәндә 2 ай эш хакын түләмәгәс 5 егет кире Өфөгә кайттык. Эш бирүсе оешма бер аданнан түләйбез дип вәгъдәләй торгас, ярты ел вакыт үтеп тә киткән. Судка бирәбез дип әйткәс, улайһа бөтенләй эш хакын алмаячак дип куркыттылар. Әгәр дә судка бирер булсак, безгә Норильск судына барыргамы, әле Өфөлә лә бу эште аткарырга мөмкинме? Бына был соракта бик бәхәсле күрә шул исәптән. Безнең дөйем алганда теге подсудность дигән аңлатма бар бит инде. Һәм дөйем ошо талапка каршы рәвештә кемдер җавап бирүчеләр, ответчиктар, улар кайда теркәлгән был соракта инде юридик шәхестәр шунда мөрәҗәгать итәргә кирәк. Әгәр дә инде бына шул исәптән теге судка мөрәҗәгать итүче истецтың үзенең теләге буенча хайларга мөмкин дип каралган, әмма бына еш кына шунда бәхәсләр килеп туа. Был соракта инде хатта үзенең яшәгән урында мөрәҗәгать итәргә мөмкин булырны, әмма суд практиканан сыгып, шуны әйтернем, уларга Норильскта теге район судына мөрәҗәгать итәргә һәм гариза бирергә кирәк булырга кирәк. Ни өчен дигәндә бик одакка ходырга ярамый, һәр бер мөрәҗәгать итү өчен үзенең вакыты каралган. Һәм тагы бер сорауга җавап биреп өлгерәбез. Шикелле, мы купили квартиру в 2018 году, а в собственность в 2020 году. За какие годы можно получить налоговый вычет? Әгәр дә үз гомергә бер вакытта ла вычет алмаганныгыз икән, димәк, бына ошо ул битендә елларга каралмай, һең үзегезнең нинди суммага алынган, бына ошо суммадан чыгып вычет алырга мөмкин. Һәм шуңа күрә документларга да бирергә һәм нинди суммага һезгә тейеш, бына шул суммадан чыгып вычет алырга мөмкин. Һәм бүгенге актуаль сорауларның бере, эшебездә тулынса вакцинацияларга куштылар, әмма был ирекле компания, шулай улга карамастан эштән ебәргә куркыталар. Минең вакцина эшләтү теләгем юк, миңа куркырга урын бармы, әллә бурысларга урын юкмы? Бына вакцинация эшләтү әлбәттә һәр кемнең үзенең теләге буенча, уны бына кешенең теләгеннән тыш эшләргә тиеш түгелдер. Беренчедән, икенчедән инде бына эш урынында һеҙҙе эштән бушату каралмаган, әмма эштән отстранить дибет. Вакытлыса эшкә ибәрмәүдәр мөмкин. Һәм шуңа күрә был вакыты бит инде хак түләнмәй, акча түләнмәй. Һәм шуңа күрә Үҙегеҙ хәл итәһегеҙ. Үҙегеҙ хәл итәһегеҙ инде. Тулы яуаптарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Студиябыҙҙа ҡунаҡта даими белгесебеҙ, адвокат Гүзәл Ғималова Харасова булды. Гүзәл Фуатовна, һеҙгә уңышлы көн теләйбеҙ. Рәхмәт саҡырыуығыҙға.